Come on, Daddy, what's your problem? I don't have problem. You do. Don't be a dick, man, come on! Where's your Russian friend now, huh? He's not my friend, he's my loan shark! Stop this! Bonobo! Who are you? Get out of here. Nico. What? Yes! My arm! What about you? Help me! Come on, Zubak! Lendor! Help me! Get out of here now! And if you come back, I'll kill you! You understand? You forgot this? You Albanian pricks? Stronja! Shit, Nico. What did you do? He was going to stab me! Now he's going to kill you! Fuck him! Look at this mess! Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this! Assholes threatening me! Shut up! Oh, great. Mallory. Hey, beautiful! yeah, great! listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Nico can do it. Huh? And what? Well, why would you want me then? Well, screw you then! Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station? Yeah. Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Fuck you. Oh, man, look at this crap. My computer and everything. Pobrecito el Román, hombre. ¿Qué le hacen? Pobrecito, banda. Vámonos. Sube al coche de Román. Pero no, quiero ir mi turismo. Bueno, ya vimos dónde está siempre el turismo, banda. Deja tú, ya me lo quitaron. Chingao. Te obligan a manejar esta cochinada del Román, hombre. Ni modo. Vámonos. Let's go. Vuelve a la estación del metro. Ahí vamos, ahí vamos. Cuidado, señores. Está bien, pues. Hijos de su madre, güey. Tan chido turismo que tenía, banda. Ustedes lo vieron. ¿Ustedes lo guacharon? Véngase, minico bélico. Véngase, véngase. Vamos a darle con Tokio. ¡Uy, está frijol! ¡Está frijol! ¡Está frijol! Ahí está. Ahí quiero. Ahí quiero, ahí quiero. A ver, Mallory. Ahí vamos por ti porque el Romano no puede venir por ti. No se puede. ¡Arriba! Get in, ladies. Hey, Nico, thanks for coming. Hey. I should have known Roman would find some excuse not to pues turn si supiera up. Lo que this le pasó. Is Michelle. Hi, how are you? ¿Qué onda? My place is over on Mohawk Avenue. Ahorita vamos para allá. Llévalas de vuelta al piso de Michelle, que no es Michelle, ¿eh? Es Michelle, pero no es Michelle. Are you no, es Michelle. America, Nico? Not exactly what I expected. Nico, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you? Mallory, stop it. Vámonos. Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Nico. Hey, I'd like to see you again, Nico. You look like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat, Nico. Handsome man like you should get some new threats. I think he looks fine the way Orale, he is. Wey. I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle? I'm easily impressed. I know you are, sweetie. And I just don't get it. Óyeme, óyeme, pues, ¿qué están haciendo aquí? ¡Órale, papu! ¡Casi me chocas! Ok, aparece, ya conseguimos el número de la Michelle, que no es Michelle. Ya lo conseguimos, así que vamos a darle con Tokio. Vamos a dejarle en sus casas. O sea, el Nico el primer día ya anda madreando gente con vieja. Ahí te encargo, ¿qué? ¡Qué hijo de tu madre! ¡Qué rapidez, la verdad! Ahí está. Thanks for the lift, Nico. Yeah, thanks. Give me a call sometime. See you soon, Michelle. Adiós, Michelle. La sé. Hey. Adiós, Michelle, adiós. Bye, bye. Romano le da la I. Ah, no, la relación con Romano creció. Cuidado, señores. Bueno, llamando a Roma. Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much. I know just the place for you. It's on Mohawk in Hall. Go and get something a bit more 21st century. Ve a la tienda de ropa de Mohawk y cómprate un poco de ropa nueva. Ok, no me va a alcanzar tanto para ropa nueva, siento yo. Entonces vamos a comprar un pantalón, ¿no? O con el pants está bien. Un pantaloncito, yo digo, ¿verdad?
Véngase, mi Nico. Otro suéter. Igual los tenis, güey. Yo creo que los tenis sí, porque están bien gachos estos. O sea, tengo botas de trabajo, no manches. Puedes comprar ropa en las diversas tiendas que hay por toda Liberty City, ¿ok? All right. Puedes comprar cada artículo que hay en muestra. Para comprar la ropa, camina hasta el artículo. Que esto es algo innovador, la verdad. Esto fue innovador en su tiempo, la neta. Ok, primero unos tenis, güey. Unos tenis acá chiditos, yo digo. Sí, está bien esos. Esos también. Con esto bastará para impresionar a Michelle. ¡Ay, vas a impresionarla, mi Nico bélico! No, yo digo que otro suéter. Hay un suéter que me gusta mucho de Nico. Creo que es este de arena, güey. A ver, ¿otro? No, había otro todavía más chidito. A ver, ¿de acá? Creo que es este. Ese está chido. Oh, good. Very good. Ah, sombrero. No, ese no. Ese no, no me gusta mucho. A ver, ¿este? Una cachucha. No, hombre, pinche Nico se parece a mi tío que está en la cantina nada más. ¿Unos lentes? Pero luego se le caen al Nico bélico, ¿no? A ver, ¿no hay otras? Tarda un chingo en agarrarlas, güey. Están buenas. Listo. Gracias, señora. ¡Ay, perro, Nico bélico! Bien facherito el Nico, Facherito, facherito. Vámonos, let's go. Cuidado, señores. Llamando al Romano. Hey, Roman. I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though. We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Yay. Anyway, you have Michelle, a classy girl for your arm. You should definitely keep dating her. Ya ves,